Bismillahirrahmanirrahim. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Sri Lestari. Kali ini saya mau mukbang sambal terong, lalapan daun kubis, terus sama ini. Kalau di tempat aku namanya cepoka. Kalau di tempat kalian apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget rasa. Ini perpaduan antara terong sama cabai dan bumbunya itu pas. Kita coba terong pipit. Rasa cempokanya atau terong pipitnya itu dominan pahit getir gitu ya guys. Mati lampu. Maaf guys, mati lampu di sini. Jadi aku buka. Aku cuci bersih banget. Enak banget.
Kalau aku sih lebih enak kalungnya. Nah, awak Oke. Gue mau nunggu